harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama, berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, selamat hari Minggu. Adorang sota mulai ibadah jam 10 di Mandogoton, mar tangyang nahohom mahita. Amen. Mari de mahita cian buku ede nomor 30 sia ayat sada saat tolu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Idama hatop doauro, tiop madiho nuaeng, asa unang adong mabuat tupalmi. Haleluya. Martangi yang mahita. Alea manami na di Banua Gijang, namadok mauliate dohami tuho, ala di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalau salpu sogot langit dohotano, alay na hotdo anggo hatam rodi saleleng nileleng na. Akup nii, ikon patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa parumuan mi, say asi maroham dihami, pahot marohanami marhapor seaon di hatam, marhite-hite to di parbadia. Padungo mahami, jala paringga sami martangiang, asa marasni roha hami, paimay mahoko, jala asa dapot hami hanguluan na sorasuda. Amen. Tangion hamuma patik ni debata di minggu Advent padua honon ima sian patik parjolo sahat patik 10. Patik parjolo. Audo Jehovah debatam nina debatata dang jadi marakup au baenomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggabe si sombaon, manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hona uhum na dosogot akan na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaw no mari maulahamu nasa siulaonmu. Alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah de Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam. Ay dinaw no mari do ditopa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doibana diari papituhoni. Dibayanido ubayan na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangopomu donatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nileho ni Jehovah de Batam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu.
papituhon unak ko mga lakup, patik pawaluhon unak ko manako, patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohod do nga jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Beha apa do ide bata taringot tupatik nasa pului odo. Audo Jehovah de batam nina de batata. Pargogo naso hatu dosan jala parimas. Siluluho dosa ni amama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paopaton. Pinopar ni akan nasogoro hadiau. Alayasi do rohaku, dia akan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roh hadiau. Naso mangalao si patiki. Atong rap mangidugugo mahita sia tuhata de bata mangulahon na hombar tu patikna. Ale Tuhan de bata, saya pargugui mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tato poti madosata. Ale Tuhan de bata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadi kodalanna asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani ubain pangidohami say sudah timatorutorum asa unang mangunai betuhami say sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargugoy mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema hata baga-baga taringo tu hasesan ni dosa. Mucat pe akadolok jala humutal akarobean. Alai anggo parasi rohani rohaku nasotu pamucat siakko. Jala pada ni hadameoko nasotu pahumordit ninna Jehovah siasiho. Hasangapon madi debatana di gijang. Amen.
hata ni debata turpuk epistel di minggu Advent padua honon ima sian pesalme 24 ayat sada sahat rodi ayat 10 mergati sorin mahita majahasa. Ende sian si David gok di Jehovah do tano onro di isina portibion dohot pangisina. Ise dona jadi nakok tu dulu ni Jehovah. Jala ise dona hum jong sogot di hajong-jongan ni habadion nai. Ala pertangan ali dohot na asroha. Aroha na sopayuhuton na sopase. Jala na soolo mangana mangaksi. Ima halak na maruli pasu-pasu sian Jehovah. Dohot hati goran sian debata ni hatuon nai. Ima sudut ni akan hamuso-uso di mana. Aka tamang lului bohi jakub sela. Patugijang matohang muna hamu ale aka harbangan. Patugijang mahamu ale aka pitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliaon. Ise ulani raja ni hamuliaoni. Ima jaoba nagogo jala ulubala. Jaoba ulubala di hamsun. Patugijang matohang muna hamu ale aka harbangan. Jala patugijang mahamu ale aka pitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliaoni. Ise ulani ibana raja ni hamuliaoni. Ima jaoba sepaot. Ibana do raja ni hamuliaoni. Sela. Ima sahatna. Martua maakan atu mangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amen. Tahati dakon maha porsiao tai, songon nahit nanti dakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imanati nubuhon ni si Maria, naga begabea siato di porbadia, adorang suabubuan, ido tuhata, natu mau na bernit,
di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mula mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu inde bata Jehoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana, pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panyala Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na madok, mula mangulu dusugot daging ni halak na mate, dohot yang uluan na sora suda. Amen. Horas madihita saluhutna. Horas. Tabegema tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 4 Desember 2022. Pantidion Nabadia Minggu Stadarion 4 Desember 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB Patu Paundo Pandidion Nabadia tu Dakdanak Torob ni Dakdanak Namanjalo Pandidion Nabadia Walu Halak Pitu Bawah Sadaborua Pangurupion tu korban gempa Cianjur. Senin 21 November 2022, masa do gempa bumi di wilayah Cianjur
jala godangdo korban jiwa, dohot harta benda di masyarakat sekitar, termasuk ruasni HKBP. Patuduhon na dohot dohita makilala si taunon nasida, Minggu sadarion 4 Desember 2022, di Sude Parmingguon, papungu pelian khusus dohita, di kantong ungu, laho mangurupi dongata nahona gempai, anggiat marhitei, boy meringankan si taunon nasida. Tatanyakon ma asa sude korban margogo, huhut benget manaon namasai, di bagasan asi dohot holong ni tuhata. Rapat parhalado partohonan. Selasa 6 Desember 2022, pukul 10 siawib, maringanan di gereja Patu Paundo rapat parhalado partohonan, HKBP Rawamangun, laho manusun program kerja dohot anggaran tahun 2020 tolu. Pinangido tu sude parhalado partohonan asa mandohoti rapoti. Rapat huria. Sabtu 10 Desember 2022, pukul siawib, maringanan di gereja Patu Paundo rapat huria nani dohotan ni sude parhalado partohonan, dewan diakonia, dewan ketua seksi, utusan kategorial, badan audit, yayasan Sinantam, panitia Rawamangun Center, dohot utusan Ganupwik tolu halak. Tuaka peserta rapot, asaro mandohoti rapoti jala tepat waktu. Persembahan tahun, manam pelean tahun. Nunga sahatita tu bulan Desember tahun 2022. Ruas nama ngalehon pelean tahun 2022, Holland 32,54%. Sian 2.674 keluarga. Pinangido tu aka ruas naso pasahat pelean tahun na, boy ma di pasahat marhite sintuawik, manang langsung tu kantor sekretariat gereja, jala boy do ditransfer tu ke rekening huriah, persentasi wik naung sahat pelean tahun boy ma di jaha di harotas tikting napinaradeni huriata. Ruas nataba. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas nataba, ima keluarga Peres Manalu, Ivana Rukmana Boru Sinaga, Rab dohot sahalak yana konasida, Rosyan HKPP Sangata, Resort Sangata, alamat Jalan Pulau Mas Walu nomor 10 Sia, Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik Pulau Mas, Kampung Baru. Jonjong Mahamu. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata, tarlu mobi di joloni tuhata. Hudul Mahamu. Barita Natal. Aka barita dohot kegiatan Natal boy mata jaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Perayaan Natal Diakoni Sosial. Perayaan Natal Diakoni Sosial Patu Paundo di hari Rabu 7 Desember 2022 pukul 10 WIB. Maringanan di gereja. Sude aka ama dohot ina nama balu anak nasopot somarama somarina, anggota seksi Diakoni Sosial, dohot perwakilan Sintua Sian Ganupwek niundang asaro mandohoti Natali. Penerimaan Satuan Pengamanan Manang Satpam. Gereja membutuhkan tolu halak pegawai Satuan Pengaman, syarat dohot hatotuan boima di jaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Info lebih lanjut boima tahubungi sekretariat gereja. Pelian dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung di pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata Minggu sadarion. Mauliate.
wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I'll love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I'll sing for joy at the works of your hands. Forever I'll love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Shout to the Lord, sing. I sing for joy at the works of your hands. Forever I'll love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhata luhutna hami parhalaruni huria pasahaton tabi tuhamunak kadamang dohok dainang na tongomar minggu di jabu nang na dibagas joroon selamat Advent madihita salutna marsaur mahita dot hatani Tuhata na tersurat di Filipi bidusada ayat 3 rudi ayat 11 huzama dita. Mauliate hudok tu debatakku ganup huingot hamu. Toktong manang sari-hari pe hutangyak kon hamu sudina. Sian las nirohakku dohula tangyaki. Ai huingot saurmuna tu barita nauli siam mulanai sahat rodi noaing. Apalaoma pos nirohakku naung upuka ulau nadinggan di bagasan hamu patuluson ni idui sahat rodi arini Kristus Yesus. Tamado songoni rohakku mida hamuna sudi. Alana di bagasar rohakku hamuna. Ai rapartohap dia sini rohana tua wido hamu saluhutna. Dina terhurungi au. Nang dina hutariatson. Jalahur dolhon barita naulii. Ai debatado saksiku di balgan sihol humida hamu sudi. Mangihuton pangasi ini Kristus Yesus. Zalaodoh pangido. Naeng malam sumurung holong nirohamuna. Marurat di parbinotoan. Doho dinasa panibango pertodion. Lau manakasi narumikoti. Asa pulin hamu so partuk Tuhan sahat rodi arini Kristus. Asaramot samu marperbue hati goran marhite-hite Yesus Kristus baen hasangapun jala puji-pujian di debata. Ima sahana. Hamuna kadamang dainang hahanggi pinaribot di bagasan guaran itu hatta. Madodopolop todita alanunga tolhasita tuminggu Advent na paduahon di bagasan tikyon. Di jo minggu Advent paduahon dohita saluhuna. Marojahat tu tema ni minggu tai. Asa sudehi tarap marhabadiaon. Manomu-nomu arini Kristusi. Idolapatan Advent. Manomu-nomu arini Kristusi di hatu tubuna. Jala manomu-nomu arini Kristusi di harorona padua halihoni. Malulupulop dotor diniak kanapai maimahon molo holong rohana pai maimahon nani haholongan nai. Tuk suarong sadaina namarsa rohana molo idok roh amatta siap pangaratoan
Hape gabe marsa rohana. Gabe mader seibane jebu. Totuna soholong marohani. Dia matai. Alayang goholong gorohana. Dina pay may mahon ibana. Di sada ama di tonga-tongan di bagasna. Dada holat tordina marulup-ulup. Alay saluhutna patureonna dirina. Lahaw pay may mahon na nihaholongan ni rohanay. Payasonna zabuna. Sucionna sudeyak kapiring ias. Abolokonon na karabang-rabang na dong di baga sa zabuna. Martapiya ni mana ias. Marbada denggan. Sahat tu na markutek boitong uli. Zalay pastihon. Bage sudi. Pola deba markatsa. Tu kiri. Tu kanan. Tu zolo do tu budi. Ala ni holong ni rohana. Dina pay may mahoni bana. Maradopon na ni haholongan ni rohana. Tuk sorong lomorohani sada ina. Zupang ni amata na ibana. Di bagasan ngulu na sudenggan. Ikot tampil prima ibana. Sebaik-baiknya. Lau manomu-nomu na ni haholongan ni rohanai. Gari manomu-nomu ama. Manang ina ianak ko dijabu. Gari sudi tapature denggan. Lambehama hita manomu-nomu Kristus natubui. Kristus nataholongi. Debata si pelua hita. Dohot si pelua nasa portibion. Ausad diri hamuak kadamang do daina ngala parhuta-huta. Sahingot do mulat fen. Di hutanami. Di kota mungkin berbeda. Ima. Na payat con bagas nabi di masa adveni. Na sohya diapel lantai jebu. Diapel may. Asabolong akka narotahi. Nang marasar rupani akka tinga-tinga do laba-laba ni jabutai di sudut-sudut ni tiang ni jawi disapui. Dagi bolong maka rabang-rabangi tiurma idau bagasi yes sudah mamusenang panatapan. Jala mula dongak kasih namot pasu-pasu otik bes yang nak kena tuai-tuai dicet. Asaga be mulak ibaru musai bagasi marlas neroha mangulup-ulup manomu-nomu minggu-minggu advent dohot haroroni tuhata Tuhan. Lapatan na dinapai may mahoni hita danggay belaos pasif hita saluhuna. Danggay belaos hudul, danggay belaos songor raja paduha, manang duduk manis, dinapai may mahoni. Alay maratfen imapai may mahon marhite-hite ngulun aktif, zala proaktif, karizo mabuhali diri, melahirkan berbagai kebaikan, sukacita bagi orang lain, bagi keluarga, bagi kita semua. Ido jauh-jauh ni mingguat seni, gariada ikon gabe hobas akan apa may mahoni. Laho memaknai dirina maratfen manomu-nomu si paluai. Melotai ngot dope zamita na diari minggui, imatfen di bagasangul na marpakirimon, laho manomu-nomu raja damai, asaga besi pardame hita saluhutna,
Zala pahisatan pakirimota di saldo parnguluono. Taingok do zamita na jari minggui nama jauhon asa unang mitop unang melle pakirimon nya kana bersea. Gariada ikon marsinodang, ikon hitsat, ikon mardohar. Laho pangulu akaragam ni pakirimon. Ido di jesayai tubuh matunas nisi isai sian tuko-tuko nang busuk jalanong mate. Molo sudehi ta marningok lapatan ni tuko-tuko nang busuk holas siya bolok kodoton namaon. Tau si tutungon namaon ay somarguna biyon. Alay martunas do siya ni dibayad Jehovah sa tunas ni si Isay. Siyan tuko-tuko nang matay. Siyan tuko-tuko nang busuki. Ima tunas ni si Daudi. At ito nga daw nga kapikrimota di nguluon di masa pandemi doho mangadupi resesi global, resesi ekonomi na sa zo di tarompet to na kanabisuk to taon 2022. Alay marhite-hita na maraminggot fe di hata ni Jehovah ikon gariada lampahit sarota ngulu na marpakirimon di napaymay-mahon Kristus hatutubuna dohot harorona badua halione. Ikon gabelam aktivita di namar advenon mga bolokon na sa rohahosom. Aka roha narotak songor rabang-rabang ni Jawi iko sapota rabang-rabang ni Hazol Maunong. Nasa girigir misalnya para warwahodongan di pasomay di minggu advenon. Dungi ditolong cuma muse. Nasa girigir mangela-ela dongan na di pasomay di minggu advenon. Ada ngadong gunani di nguluta si ganupare. Nasa girigir membuli manang namar hite medsos peido lan akanasing. Siya bolok konot tadi. Babua tutu hita marhabediaun manomu-nomu arini Kristusi. Yesus dalam Matius 5 ayat 8 berkata, berbahagialah orang yang suci hatinya, karena mereka akan melihat Allah. Hurian itu hata surat Filipion zok do diguari surat sukacita. Surat Lasniroha di Filipi 4 ayat 4 didok marlas niroha mahamutok tong di bagasa Tuhani huhulahi mamadok marlas niroha mahamu. Hape sa sitong nga tongo terhurung go si Paulus di nama nurat suraton. Alay boy ba na madok di bagay sa Tuhan ni marlas ni rohama kamu. Allah habruzuan ni huria Filipi madongani bana mangurupi bana tulau marbarita nauli. Alay nang petarhurung badanna dagingna. Alay yang gotodina hapersyauna do hatani Jehovah takya terhurung. Do duminggan molo tapa daw dirita siya nakapangalaho na mabain hita terhurung ala na mangulahon hasahaton ala na mangulahon korupsi ala na mangulahon dosa doho lanasi. Hamuna kadamang tutunwangon godang-godang terhurung pamatanga dang terhurung dak terpenjara dagingna songok kita nuengon
Alai ise mahoromadok natorop todita pangalahota parangeta haperseota terhurung. Binahin hagugon ni portivi na maduduni roha pangalaho pabaynata dingulus si ganupare. Alani molo maluan yan fisik terhurung badatta doho dagikta dai kon lebih bebas manian todita rohata haperseota lau mangulau nakana hobar tulomo ni rohani debata. Saya siani akan menyebarkan berita hoax. Baru merminggu alai ngapitor berita hoax di beritaon. Di mana dang pralomoro hatta hita halak bata madokon berita hoax non. Ai mabigay pe do mabayak ko ning atung suguroha. Ate holam madokon hata hoax sa sitonga tak tabu bi pakilala. Apalagi menyebarkan ni. Marlas ni roha Apostol Paulus. Dada ala ni nagodang dilehon huria Filipi tu ibana. Asa sitonga anggo dimulanai huria napugos do Filipion. Alai semangat na manangyak ko doh mangurupi ibana diulau marbarita nauli luar biasa. Imalas ni rohani Apostol Paulusi. Ubadi do di ayat 3. Mauliate hudok tu debataku ganup huingot hamu. Ala nilas ni rohana marnida pabainan ni huria Filipi tu ibana. Ala nido tong dia ya opak dido ibana tok tong manang sadi hari pe hutangiyak kon hamu sudina. Sialas ni rohakku do hula tangyaki. Ima sudah manian namar huriau nate. Masih tupahan huria Filipi tu Apostol Paulus laho para ratot barita nauli. Dungi Apostol Paulus pe dang matsadi ninna martangiang manang sadi hari pe hutangyak kok kamu jala hu ulaho do tangyaki. Omma kemesraan namar huriai. Huria Filipi mangurupi Apostol Paulus dihaholongi Paulus tumangyakon nang huriai. Di sido sa sitonga hagogo ni las ni rohai. Di bahini magigi mahita. Mangulahon nakaulahon parwarwahon pangulana. Parwarwahon ruasna. Atang relevaben wang be. Dang zaman niya ka na prosya be. Apalagi ni mingguat fenom. Habis tiki parwarahon dongan. Tak sangat tiki mangulahon. Gari mangulahon na din kapasipata. Hurang tikita. Apalagi ma parwarahon. Apalagi tang sitong sini ada konaw. Bararak baka na siga. Ditongani puri. Hamunak kadamang doho dainang. Songod dia mahita makanguluhon na marhabe diaon. Khabar tu tema di turpuk taon. Di mingguat fenon. Ay marasing si tutudo pangalahon ni hewan-hewan misalnya. Nyan setapangat donatik pemorun yang semangat ni Zolma mengalang bidua ala ni sahik di Medan. Jalaunang niya pola mangorui akka pangabahan ni ruas ni huriata. Memang si pata songop pangalahon ni bidua on mulutung di pari di peiban di pari tuan na semula gue bana tuakana protak. Manang songol lanok rupane. Sai horan na mengaluli narotak gulon niyo.
ikon si pahusoron mainian tudot songon kupu-kupui. Na saya mengalului songgop di bunga nauli nadong tonggina maduna dungi iba-iba na mas terbuk ngasi manubuh nak ke bunga nauli dohot na denggan. Soni mahita nang merahabadiaun lubobi di minggu Advenon. Ini pernah cerita biasa seorang laki-laki dan seorang perempuan yang sudah lama berpacaran. Lalu laki-laki ini karena ditempatkan di luar kota, dia minta pamit sama pacarnya, saya akan setia tetap kepadamu, tahun depan kita akan menikah. Jadi masih salangan mana sida tong dalam berpada mana nasida naikos setia nasujadi boru-borui mangoloi melorobe pertadak tuibana dalam siduli-duli ope nasujadi mengalului anak boru melotung umuli pe di pangaratuana. Alai idok paroponoma, saya tidak yakin dia setia. Dia kan orang pekerja yang sudah memiliki jabatan yang baik. Banyak nanti sekretarisnya di kantor. Tidak mungkinlah dia bisa setia kepada saya. Tapi si duli-dulion, tunggudang pihak anak boru na baga di kantor rai, doh sekretaris nai, nama ngosos-osos sontangan na tuibana, nak tertarik gimana? Ala holongi rohana doh hasation daripadana maradopon hamle nai. Dina soporsea si anak boru to holongi rohani bawa nama kaholongi banai maroha du ibadah hinarupani ijaloi mana maka siduli pertadang tujabuna. Kaya bedoh mamusia naturas na mangelayela. Inang, ingok dah umrumu ngatong be gajang. So tunggay be luang ako haduan. Ayang go hamlet mi na di Kalimantan ni ngatorop akka boru-boru manenter-nenteri. Mula masih doli, idapat tom masih anak boru, hape nunga milik ngihalak nasing. Daksaw benasida sohot dak setia ala so setia dia kapadan naung nudukon. Marhaba diaun di hata na asing kados manang karat lapatanna memisahkan diri, menghususkan diri untuk sembah sujud ke hadapan Tuhan dan tidak akan pernah terpengaruh oleh godaan-godaan apapun yang ada di dalam kehidupan. Alanido di jauh terpuk tahun namar habadiauni adong tulis so dia sia idok naing lam sumurung maholong ni rohamuna marurat di perbinotoan doh dinasa panibangon partodio. Naing lam sumurung holong ni rohamuna. Jadi ada holong na standar sa sitong nganggo holong niya kahalak Kristen. Ikon na mga lubisya ni donyan. Di persita debatatu hita. Apalagi di minggu Advent memasuki pesta Natal. Doh manomu-nomu haroroni Kristus na pedua halihoni. Padua ho dia sapuli dok manakasi narumikoti asa polin hamu so pertuk Tuhan di arini Kristusi. Asa polin marhite-hite na makanguluhon na marhabadiaw nong. Atik pe habadiaw na idokon na iturpuk taon
Dada holan habadiaun dalam arti rohani atau kesalehan rohani, tapi juga habadiaun dalam bentuk sosial, kehalehan sosial yang nyata dalam keseharian hidup kita sehari-hari. Lumobi menghadapi tahun 2020 nasa zot idok kon iduk ngi bangsota, keadaan bangsa ini dan dunia ini tidak sedang baik-baik saja. Lapatan nama nomu-nomu tu tahun 2020 mulai kosaut tolhas tu hita resesi ekonomion. Ngaikon hangulu honota saunari ngulu na berhemat. Aka UMKM ni huriata padenggatosa maka nguluhoni. Bahkan di Sinode distrik adong go pikiran madok asa sude hita patu pahol lumbung beras di tonga-tonga ni keluarga nabi. Atik pedang polai kosong si Joseph na di Palestina sahat 7 tahun alaikum mengarai di hita menom-menom. Dungi patoluhot di dok merhabadiao merhitia 10 sada asa ramos hamu marperbui hati gorang. Marperbui songo buku deta saya songon haunading gakko ramos perbu ini. Sai songon haunading ganho ramos parbueni ulung nape naulido atong sai tirui. Lihatlah ketika Yesus pernah berjalan melihat pohon ara yang tidak berbuah, Yesus berkata, terkutuklah engkau pohon ara. Akahau nasomar perbue ikut tabaun namaon jalaikon bolok konotom maun tuapi lahu tutungo. Jai mulai dokon mar perbue ramos perbuena. Au Peter sehui kok do pengalamakku do opuk kunahinan markopi di hutan nami. Mulo disuruh iba buat taruh-taruh tubunan kopi. Saya rating-ratingi mana ma ratingi kopi on HP na uliad do anggo bulunga. Nesanga do ibagasar rohaku tiki madok ngasih gau pukon ngawang roha horoaon. Songon ibaga bulung ni kopi saya ratingi saya pabulokoni. Dungi hubarani om manukun opung. Awasa bulokonom ratingamu. Ponggolammu ratingi kopi saya baga ki bulungai rata idaw alai do iba nama omma nani guarana dakka gila sude taru-taru pupuk na tabai tu nani kopion hatok bon mertuburon alai hola bulung yodo na tarida dakka omar perbue. Alani dibutuhkan keberanian untuk tidak mengasihani daunnya yang hijau itu, tetapi karena tidak memiliki buah, kita harus berani memotongnya. Supaya pasokan pupuk yang seharusnya dialirkan kepada tangkai yang memberikan buah, tidak terhalang oleh tangkai yang hanya menghasilkan daun itu. Iko songonido hita makanguluhan na marhabadiaw di mingguat fenon. Ikonolo hita mangaratingi aka dakani hazol mauta dakani harohaon naso denggan asa marparbue rohana umuli pangalahon na duminggan di bagasa gulmit ninguluta. Mulang barani hita madakai songot dakka gila ni kopi tupa bagak go idaon pernguluta
mangerbang alaidang marperbu. Marhabadiaon ikon berani mangaratingi dakkani hauna sumarperbuai doh mangaratingi rohani harohauta narabang-rabango songon jabuna king asa tung ias jalapulin hita topoton itu hatai dina roh ibana sorang ibana doh diharorona padua halione songoni ma dihamuakan atoras nama buanda danak terdidi walu halak doh mahamutong na walu keluarga mangarangguton habadiaonon laho marmuru-muru yanakon na pinalumehon ni tuhatta tuhamu jala toktong di bagasan habadiaon duktar dia na kotay Roma hamu musay ganuk minggu tu bagas zoron ni tuhatta asa unang songon dongan nadiba duktar didi baru tahun depan mamuseno 31 Desember romuse marminggu alayang gosyak kamu tok kama nasongoni takas tahanguluhon habadiaon nasian tuhatai jalai ko pos rohamu namulo tardia na kotai di poso-poso saunari to tudo maibana nang sebagai poso-poso pe partohap dihanguluan nama noktong rodi saliling-ililing nga. Ido bae dak pola tapai maima dak danak terdiri jolo magudang. Dak pola ikon istilah holam penyerahan lalu baptisan nanti setelah dewasa. Karena kita yakin Tuhan yang berkata janganlah menghambat anak-anak itu datang kepada aku, maka di surga juga anak-anak, bahkan tangisan-tangisan bayi juga turut memperoleh hidup yang kekal untuk selama-lamanya. Martang yang maidak. Mau lihat jala puji-pujian marohana ami di huali Tuhan. Nang mamakulingi hami di minggu Advent pedua honon asa mangaranggutun ngulu na marhabadiahon di bagasa Tuhani alai dada holan so boti hami mai mahon hatu tubum dohot haroromi sabalik nga ikon hubas dohami ikon gabe hitsak dohami laho mangarade diri nami mangulaw na kaulaw na hobartulo moniroham. Gariada ikon lam hobat sami mangaratingi roha hazul maon naso ramar perbui. Ay ikon marperbui do ngulu na marhabadiauni dito nga ningulu si ganopari di rumah tangga di ulaon manang di dia pihami maringan. Sai pasu-pasu huriam HKBP Rawamangunon. Anggia tungbui pasubokod diri nami songon huria Pilipii. Nama kanguluhon harosuon ni parsauran na rap dohot Apostol Paulus. Tuksuhya di surat di barita nauli di Filipion huria Filipi parwarwahon Apostol Paulus. Jala Apostol Paulus pesongon naposom tuksuhya yolo parwarwahon huria Filipi. Sudah mayali Tuhan. Molosongoni hami makkanguluhon rohan nama siyaholongan ruas nang parhalado doho ruas. Gabi memulia maguarmu, marlas ni roha marulupulo pami totong madalen yakka ari-ari ningulus si ganupari. Atik tungarong siya kami nasayolo pasuda-suda tiki mengarwai akadonganna. Suruh matodim to di perbadia
mabukbahi tarok tok nga. Asama coho tibana mangulahuni. Jala atik biharong siyak kami ruas ni huriam nasay makalomohon pa bigi barita si songoni ipe. Urati me siyak kami. Nasayunang lalap kami mabigi-bigi akan naso denggan. Habis tik nami tumangihoni tupagabe mago tiki pature-tureho naka keluarga akayanakon nang akaulaun siapa hari. Asi marohamali Tuhan di minggu Advent pedua honon urupi habi mangarangguton ngulu na marhaba diauni. Asapolin habi martuhan dau akka hasurahan. Zala dapok muhami somartihas. Dung tolhas sami tu pesta ari hatu tubum. Gabe sorang ho jalemian ho di bagasan ati-ati nami gayanup. Alay lumubi na manomonomo harorompa dua halihoni. Zupang muhami di bagasan habadiaon marujahan tu lomo ni roham. Alaya dorang sosahat tami. Tuari haroromi lowat sami Tuhan mengulahu nakalon na dinggat dingul siganupare. Zalapatau hami gabi akkaya nakomu nasay ramos marparbuehon ulaw na dinggan. Asaunang holan bulung na hami uli, pahian nami uli, buhi nami uli, alay doho mamarparbuhe. Sapalan ng uli akabuhi nami, pangalahon nami, buhi nami, pakaian nami. Say sadahasadaw menyanali Tuhan. Dohot uli ni parbuhe, nabuhi patupaon nami di sadok panggulmiton ni ulo nami. Pangulo rohan roha pakribon na marsihoho di hami. Molo bigi-bigi hami barita naikon zamot mangadupi resesi ekonomi 2 tahun na ron. Luas mahami tong marpos ni roha. Asa ubalga pos ni roha nami martuhan, siyan biar ni roha nami mengadupi resesi ekonomi. Jala urupi hami di tonga-tonga ni keluarga, gabiak ke keluarga na toktong makanguluhon na berhemat. Sopolay kon mangulu di bagasar ragam ni hamok kuson nang di tema-tema Natal sinuaikpe. Alay roha na umangat mahan manomonomo Kristus si hatutubum di tonga ni ngulu si ganupare. Yan akomu nanang mazalo padidion na badia walu halak. Asi maroham Tuhan apehom matangamu. Madjakon na sida gabi anak komu gabi partohap di hanguluan na saliling-ililing na. Asagok ng akabanwa gijang marhite-hite tangis niya kapese-pese ng akadadanak pe. Alahoro madok unang mangoraya kadadanak ro tuharazom. Di bahini di johokor ng kamalhite ruhu ni huriam. Asa sebonon nami akadadanak na poso-posoy sa tibu-tibu na majalo padidion na badia. Molo tungarong akapuda na madok ikot julumagurang baru terdidi. Padaw siyan hami pangatusyon na sunguni. Ay siyan namemepe di dokoro buanon na akadadanahi ro tuho. Ay banua gijang pe ikon gokma akapuji-pujian niya ka na tua-tua
Duridoi na merbaju rodia kana poso dak danak poso-poso mamuji-muji guarmu nabadi. Ali Tuhan di bagasa tikyon Huzo hami magornya keruas ni huriam na tongon pia di puduman na di rumah sakit nuaing. Binpres Manulang, Suryani Saragi, Henny Agustina Huta Barat, STP Napitupulu, Gerhard Gurning, Pantas Sinurat, Loren Sihombing, Torang Merpaung, Gimbal Dolok Saribu, Zauti Siagian, Budiman Sihite, Fridolin Simanzutak. Nang pepeak nasiya di pudoman na sonari di rumah sakit. Dohok manasida Tuhan marsihohot di bagasan na marhabadiaon pay may mahon harorom. Asa marhite-hite at fenon nasida petong marsihohot pay may mahon hahipason nasyakoy. Ay guk dohwaso di tangamu mangenet ragam ni sahit siap pamatang nasida. Tupahi akka dokter paramedis ubat na pinakkinasida. Perhitianmu laho mamasumasu nasida. Nangak kena tongopya di bagas nabi si kopi ma Tuhan hahipasun nasida ganuk. Asam relupulup tot di nasida lumubi di pesta Advenon. Mazakon hama malum ni sahid lububi partodion nasida. Sumurung mapulapulmu di keluarga ina namin nyonya nenggulan baru si tanggang. Naung tongon maruzung nguluna nasugut. Apehon toktong tangamu nagukhuaswe. Mga puli marguguyhon salu na keluarga tinadikon na. Asa toktong di namar minggu Advent di bagasa tikyon. Sai toktong radi sudi keluarga na kami pe pay may mahon manang sari-hari pajum di hamiganu marsada-sada. Patiur salu nak kaulaon nasida. Ramoti sudi keluarga. Asa rim nasida pauzukon pertuat ni naturas nasida di bagasan dame dohok sadani roha nasyakoy. Mga sahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, tangihom ma tangyang ngami. Amin. Puji ma Tuhata, marhite edde 50, ut pasahat peliata dalam sada siani mengurupi korban na di Cianjur Maret de Maita. Oh
Hurian itu hata bongok mahita tulaun pendirion nabadia. Jong mahamu sulina toras nama buat danak terdidi. Tapuji matu hata marede mahita. Jesus nang kordiri sai Roma Ibuan na toras na sila Jerusalem ay nang kasahaton tuhon marhiti-hiti gowarni debata ama doho gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus doho todi parbadia. Amen martang yang maita. Alia manami na di banwa gijang narodo hami tu zulum mabuan akada danakon. Saya si maroham jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pergugui manasida. Mangeahi hanguluas sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong hamuak karongan nama buanda danak sididionon. Tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia pertibionin nama doa kasisiana. Budai hamuma saluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan gowarn debata ama anak dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mengaraduti saluhut nahotonahon itu hamu. Zalai ngokma. Saina dong anak kudo hamu ganu pari. Rasi rasa roh azal nihas yang anon. Manangis na persea doh ni didi dapotan hanguluan. Alain na soporsea honauhum sugut. Tangihok kamu madoh hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong makan nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di zama. Alai di pitsang akasisian naima nama buat ni. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Loas hamuma akada danahi rotuau. Unang orai hamuna sida. Ai dia kasih songonido harajaon ni debata. Na tuturo na udo hotu hamu. Manangisepe. Anggo sosongod dana kibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul makada danahi. Dia peho matangan na tu nasida. Mamasu-masu nasida. Atong hamuakan atoras na mabuat danak siridionon. Rap mahamu makatidakon hapor seotay. Au persea.
Pengmanon pature hamu mangulak ke di Jawa kamangka, tau baga tua ketik kena mangihut. Nuai ngalusi hamu mahata na husukut tonot tu hamu. Parjulu. Di pangido hamu do nuai didio nakada danahon. Tu bagasan ni nahina persiamuna alusi hamu ma. Paduahon. Beha, naolo do hamu memudai anak komunaon. Asa di boto, jala di huton nasida hatani debata alusiamu. Patuluhon, naolo do hamu marsuru nasida tu gereja. Dohot tu perguruan ni huria protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusiamu ma. Atong romahamu tapasahak ma nasida tu padidion na badi. Ali Anara Rosmika Situmorang. Kudi di maho tu bagasan kowarni debata ama. Dohot tu bagasan kowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan kowarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon Tuhan razauna. Olat nyon rudi saliling ni lilingna. Amin. Ali Nathanael Ricci Sagala. Kudi di maho tu bagasan gowarni debata ama. Dohot tu bagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan gowarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon Tuhan razauna olat nyon rudi saliling nililingna. Amin. Ali Lionel Evan Sitorus. Kudi di maho tu bagasan gowarni debata ama. Dohot tu bagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan gowarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan razauna olat nyon rudi saliling ni lilingna. Amin.
Ale Gevariel Mora Hutagaul Udi di maho tubagasan gowarni debata ama. Dohot tubagasan gowarni anakna Yesus Kristus. Dohot tubagasan gowarni toddi perbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan razona ola nyon rudi saliling ni lilingna. Amin. Ale Nelson Emmanuel si Tumeang. Udi di maho tubagasan gowarni debata ama. Dohot tubagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan gowarni toddi perbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan razona ola nyon rudi saliling nililingna. Amin. Satu aja. Ali Denzel Eliezer Benaya Simatupang. Budi di maho tubagasan gowarni debata ama. Dohot tubagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan gowarni toddi perbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan razona ola nyon rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Gavi Dean Sinurat. Hudi di maho tubagasan gowarni debata ama. Dohot tubagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan gowarni toddi perbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan razona ola nyon rodi saliling ni lilingna. Amin. Ali Davino Joseph Hutauruk. Hudi di maho tubagasan gowarni debata ama. Dohot tubagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan gowarni toddi perbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan razona ola nyon rudi saliling ni lilingna. Amin. Orang tua anak yang membawa anak baptis diundang untuk bangkit berdiri. Marede mahita.
saleleng-leleng lain. Martang yang maita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Nungaho pasahat tami akada dana hotuho. Jala di zakon horo na sida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham doh diakan atoras nidak danahon. Sai pergugui jala azari manasida manugu-nugu dak dana kotuho. Asarap nasida taruli diaka artani harajaumu. Amin. Laus rimma hita jongjong. Tapasahat ma peliat tatua dupan ni debata martangiang mahita. Ali debata manami na di banua gijang horo haroroan ni saluhut silahul lehon na dinggan doho na sauli basa na mauli utus. Kupasahat tami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di zolom. Pasu-pasu jala ramoti asaho perhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajau mo di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asal lam hutadahami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sadohor guguk biru disaluh artaku upasa hati Tuhan Yesus sahabatku. Ali Tuhan debata manami rodi saliling nililing na. Mauliati marohana ami tuho, ala diramoti ho rohami dibagasat tau parhuriaun nang salpui. Asin roham do napasahat to kami tu bagasat tau nai baruon. Widahami dibagasat nasa tau ni denggan ni basam. Buas doho mangaleho barita na uli tuhami. Asa maradami dalam marhasonangan rohanami. Ditabay horo bilangan niya akan na prosea, akan na burju mangoloy hatam. Di pargugoy horo akan na prosea doho na posom, mamaritahon habal gaom mo di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sudi denggan di basam. Sian minggu tu minggu, siya bulat tu bulan, saha rodi sadaryon. Di bay ni hupo jihai magwarmu jalahu pasangap pami maho. Say gonggomi jala pasu-pasu manang huriam. Tabay magano pari torop niya ka na prosea na marholong ni roha diho. Say pararat harajaw mo di tanobatak rudi sadok portibyon. Ramo ti huriam. Asaunang saut tahi ni parjahat na mga beti harararat ni harajaw mi. Sayunang luas huriam di susay. Di gaori manang diliai. Ramoti maak na pinili mi. Pay masahati tuhanguluan. Say ramoti masudi na posom na mamaritaho barita na uli. Say jo ak kasipilibigo dohot parugamo na asing. Asa dohot na sida pasangap punguarmo. Say ramoti jala perbediay mahuriam. Sahat rudi haroroni Tuhan nami, Yesus Kristus si paluahami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbedia magwarmu. Say Roma harajaumu.
Sai saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songo panesanami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jalai ramoti Tuhan debatama. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Amin. Hurian itu hatta kami sudi pangula ditongani huriaon dohok madi bagasan nakasong leader musik dohok multimedia pasahat to di bagasan las neroha tu sudi ham wakarabang dainang selamat minggu selamat advent madihita saluhna horas